Masa pandemi ini Bapak Ibu, memang diundang di acara itu paling aman tuh pakai batik. Paling aman. Kenapa? Kalau masa pandemi diundang acara, saya biasanya kalau nggak tahu kostumnya saya mesti pakai batik karena aman. Masuk gedung seperti ini pakai batik aman. Karena kalau masuk gedung seperti ini pakai batuk malah disuruh swab. Mending pakai batik, jangan pakai batuk. Wah tuh. Iya. Jadi Iya. pakai batik aman, jangan pakai batuk ya Bu ya. Itu Nah, itu ada yang batuk Pak. Huh? Ada yang batuk tuh. Gak apa-apa, tapi sekarang insya Allah sudah aman lah. Iya. Yang penting makanya saya selalu patuhi protokol kesehatan. Iya. Saya kemana-mana pakai masker, menjaga jarak tetap. Saya pegang apapun setelah itu cuci tangan. Dengan sabun, dengan air. Saya cuci tangan dengan sabun, dengan air kan pegang sabun. Saya cuci tangan lagi. Pakai sabun, pegang sabun, cuci tangan lagi.